amiguitos, ¿cómo están? Esperando que se encuentren muy bien en cada uno de sus hogares. Mi nombre es Silvia Pauay. El día de hoy les he traído una actividad para el desarrollo del lenguaje oral en nuestros hijos. El nombre de esta actividad es realizando los sonidos onomatopeicos de diferentes animales domésticos. Los materiales que he utilizado para realizar esta actividad es un pedazo de cartón que lo podemos adquirir en nuestro hogar, barras de silicona, imágenes de diferentes animales domésticos. Amiguitos, acompáñenme a realizar esta hermosa actividad con nuestros hijos. Vamos a realizar esta actividad con una hermosa canción que es el Arca de Noé. Acompáñenme a realizar esta hermosa actividad. En el arca de Noé todos cantan, todos bailan. En el arca de Noé todos cantan, todos bailan. ¿Quieres oír cómo hace el gato? ¿Quieres oír? El gato hace así. Miau, miau, miau. En el arca de Noé todos cantan, todos bailan. En el arca de Noé todos cantan, todos bailan. ¿Quieres oír cómo hace el perro? ¿Quieres oír? El perro hace así. ¡Wow, wow, wow! En el arca de Noé todos cantan, todos bailan. En el arca de Noé todos cantan, todos bailan. ¿Quieres oír cómo hace el chancho? ¿Quieres oír? El chancho hace así. ¡Ay, ay, ay! En el arca de Noé todos cantan, todos bailan. En el arca de Noé todos cantan, todos bailan. ¿Quieres oír cómo hace la vaca? ¿Quieres oír? La vaca hace así. ¡Mu! En el arca de Noé todos cantan, todos bailan. En el arca de Noé todos cantan, todos bailan. ¿Quieres oír cómo hace el pollo? ¿Quieres oír? El pollo hace así. Pío, pío, pío. Bueno, amiguitos, hemos terminado con esta actividad, esperando que lo puedan realizar con sus hijos en cada uno de sus hogares. Y también voy a hacer una pequeña recomendación, que al momento que ustedes salgan de casa siempre tienen que llevar a mano un alcohol para desinfectar sus manos cuando cogemos cualquier objeto o manipulamos objetos. Y también cuando vayamos a salir de casa tenemos que utilizar nuestras mascarillas y también el lavado de manos frecuentemente, que lo debemos realizar para protegernos de esta pandemia que nos ha traído muchas desgracias en todo nuestro país. Muchas gracias, amiguitos.